Salve a tutti ragazzi e bentornati a me in scioccia, siamo tornati su Clash Royale Ma questa è la Champions League di Clash Royale E siamo alla terza giornata, l'ultima del girone di andata di questo torneo che vede in baglio 5.000 euro di base, più soldi ragazzi, perché avrete visto tutte le altre partite Chi perde deve andare a mettere 100 euro, non so se siamo arrivati già a 100.000 di piace sul primo video Perché stiamo registrando tutto insieme, ve lo dico, ve lo dico, però in ogni caso paghiamo alla fine, no? Il 12, il giorno della finale, in live sul canale di Ola, scoprirete qual è il monte premio finale Oggi ragazzi c'è la sfida, quella che tutti voi stavate aspettando Mike Shopsha contro Jumpy Cash Buonasera signori, sono abbastanza teso Diciamo che sono un po' abituato a sfidarmi con Mike Shopsha, visto che comunque è il mio compare di Clash Royale Però so che comunque lui è un po' stronzetto quando vuole Sa il fatto suo, sa giocare Ma che gioco, ma che gioco? Sarà molto difficile, sarà molto difficile Sarà difficile però ragazzi, come avrete visto, giochiamo la modalità draft Quindi c'è un po' l'imprevedibilità Quella succosa che ti spinge a dire Oddio, non voglio perdere i miei soldi E vi ricordo che oggi sul canale di Stormy uscirà l'altra partita del girone Comunque ragazzi, in descrizione, qui in alto, trovate tutte le playlist Vi potete andare a vedere tutto il torneo che abbiamo creato per voi Così un po' di fretta, senza... Un po' di artico, così Contenutistico Contenutistico per divertirci Vi ricordo che siamo delle pippe Se questo video supererà 50.000 mi piace Sono talmente confident che vincerò Se perdo conto di te adesso Guarda, ti scioppo io 100 euro su Clash Royale Attenzione, plot twist, signori Plot twist, sì, totalmente sicuro Dai, ragazzi, mettiamo un po' di pippe a ste contese Vario a me piace Oh, mi raccomando ragazzi, per una volta siete favorevoli a me, porca puttazza Solo, ragazzi, che Giampi la perse tutte Mi ha fatto sfiga, proprio sfiga, sfiga, sfiga Te gira male il mazzo, te gira male il mazzo Vabbè, gira male il mazzo Allora, che cosa fa questo ad esempio? Non lo so, ma sai che mapi io? Io pure sto cercando di prendermi Quelle che conosco, barra... Eh, capisci, sta un po' così Dai, io sono indeciso se darti le carte che so usare o quelle che non so usare C'hai capito? C'è un po' di strategia Ok, spero di aver fatto bene Io guardo anche molto l'elisir Probabilmente è una tecnica sbagliata, però lo guardo Eh, ma sai, avere tante l'elisir non vuol dire che per forza fa schifo Ok, forza Giampiero Vabbè, mi hai dato il draghetto No, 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 no Così proprio, inizia È per forza, compa Inizi così subito, eh Eh, questo sparecchia, questa sparecchia, questa sparecchia Ah, guarda il cacciatore, no, la strega notturna La strega notturna? Cosa fa? Ah, che merda È cattiva, è cattiva, mena, mena Oddio, non mi pare tanto cattiva Ah, troppa, troppe pipistrelli, ok Mena, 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 mena Troppe pipistrelli, chiarissimo Oh, ma che è? Oh, ci siamo, ci siamo fatti Che è successo? No, ma guarda quanto è scarso il boi a questo livello Ma no Oddio, però ha pulito Oddio, c'era un compi nel porto campo, mi sembrava il mio Ma che ci fa quello lì? Orda di sgherri pure Aspetta ragazzi, mi sa che mi è entrata una combo Aspetta un po' Vado da là? Eh no, eh no Eh no Fermale, ok, buono Mamma mia, come va? Eh, il boi ha sparecchia però Eh, il boi ha sparecchia, sparecchia Il boi ha sparecchia Eh, però è sempre gg, porca pupazza Insomma, insomma, gg non direi Gg non direi Sì, però guarda ragazzi Doppia lane Guarda, guarda Doppia lane Cioè, mi devo difendere proprio con i denti, cabbo Aspetta, Gianpi, c'è una consegna royal per te Oh, quanto ci mette? Infatti, hai detto Oddio, me l'avevo shottata, what? No, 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 mi ha pulito, mi ha pulito, mi ha pulito Come, come? No, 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 guarda, guarda, mi hai fatto una torre Mi hai fatto una torre con ste merda Eh dai, è meglio di... No, zio vera Oh, oddio, buono, buono Mi hai fatto una torre Io mi sono diviso troppo Ok, aspetta Ma che cabbo fatto? Ma che cabbo fatto? Ma che cabbo fatto, ragazzi Ma che cabbo fatto? Ok, ok, ok No, questa è andata Dai, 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 dai No, vai, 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 vai Perfetto, cazzo No, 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 no Oh, mannaggia, come stai aggressivo Eh, sto proprio incazzato nero adesso, eh Madonna sacra Guarda, guarda come sparecchia Aspetta, aspetta, aspetta S'ha aperto il vertugio Oddio, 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 no Ho troppa roba, c'hai, frate Troppa roba mi hai lanciato Eh, no, no S'ha aperto il vertugio No, troppa roba, troppa roba Cazzo Tu boia, tu boia Due boia Quanta roba mi hai lanciato, fra Eh, lo so, lo so Dai, sparecchiate, sparecchiate boia No, due boia, però è proprio Eh, lo so, lo so Eh, lo so, lo so, sì Eh, lo so, sì Guarda, guarda quel cacciatore come sparecchia No, frate, non ho carte Non ho carte per attaccare dall'alto Non ci credo, non ci credo, non ci credo Non ci credo, frate Aspetta, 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 raga C'è una consiglia in Royale C'è una consiglia in Royale Casca, roganse in Royale Ah, ma te ne ho fatte due Aspetta, te ne ho fatte due No, guarda, guarda Dai, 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 dai Dai, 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 dai Sì, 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 sì Grazie, te la sto facendo quella torre di merda Dai, oh, me devi fa tanto Ok, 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 ragazzi Però questa è stata combattuta Ma questa è stata una bella partita Ma guarda, ragazzi Secondo me, se noi ce la giocassimo con i nostri mazzi Sarebbe molto I risultati sarebbero diversi, secondo me Però, dai, è andata bene, dai Mamma mia, mamma mia Però non vuol dire niente, Gian Piero Non vuol dire niente No, no, una partita, una partita Seconda partita, signori Vediamo come va Ehi la tua carta Guarda, questi, questi mi aiutano sempre Chi lascia la stata vecchia per la nuova Sa quello che lascia Ma non sa quello che trova Oddio, qua che te do? Minchia, questo è Sette di lisir Ma che fa? Te ne privi? Sì, che te ne privi No, te la do Ok, regà Mi sto prendendo le carte un po' A cavolo Come sette di lisir? No, ma non me lo dire Ma porco due Guarda che mi hai dato Oddio, oddio, oddio Oddio, oddio Ok, ok, ok No, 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 no Gian Piero, guarda Sei uno sculato Sei uno sculato Non è manco beitato Cioè, non mi hai manco beitato Cioè Oh, quanto ci mette sta consegna royal? Oddio, le schiaccia le truppe Porca puttana Sì, sì, le schiaccia È forte la cosa royal Fa pure un po' di hit secondo me Me le fai a fa' Però vabbè E' nada Te l'ho lasciata Porco due, porco due Sapevo lo dovevo mettere dietro a questo Vai, vai No, ha saltato nel momento più giusto È questo, è questo Mamma mia Guarda che carta ti è uscita Oh, assurdo No, ma la so scelta Sì, sì Vabbè, ovvio, dico Minchia, non è uscita mai Non mi è mai uscita sta scelta Allora, potevo Potevo fare un No, questo sparecchia Mannaggia, me te l'ho dato È però l'ho dato troppo lontano L'ho dato io, l'ho dato io questo Ehm Zium Che cos'è? Che cos'è cazzo è? Ah, il coso nero Eh, sì, il principino Il principe a sparchiare Oh Oh, chi è? Ci siamo saltati in testa insieme Ci siamo saltati in testa Oh, si stanno a divertir' Ma guarda quanto asfalta Però ok L'ho canterato non male Ah, hai canterato bene Hai canterato bene Hai canterato bene, dai Eh, si opera questi Oh Oh Aiutateli Oh, goblin Dai che forse una hit la fa Forse una hit la fa Eh, più di una Dai, corri No, vabbè Ma quel Vabbè, ma non c'ho parole Vada, veramente Che cazzo sono? Oddio Eh, me le hai dati tu Me le hai dati Oddio, ma manco so che cosa erano Oddio No, queste sparecchia Che cosa sono? Oddio, oddio, oddio No, no, non sparchia Non sparchia Non sparchia Che cosa sono? Che cosa sono? Oh mio Dio No, questo gigante comunque è troppo Questo cos'è è assurdo Ma la tua c'ha tre, guarda C'è una cosa con tre Assurdo, assurdo, assurdo qualcosa È assurdo Oh, infatti, dicevo Dicevo, ma infatti Così, così, così A difendersi, a difendersi No, no Mi chiamo con i denti Deppi a difenda Eh, mi sto a difendere come posso Mamma mia Assurdo, picciolo Ok, ok Tre Due Uno Questa è stata bella Bella, bella, bella No, picciolo Era palese che non avevo le carte Proprio per fare un cazzo Eh, ragazzi Giampi sta in depressione Ottimamente Sì, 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 sì Proprio Mamma mia Stiamo registrando tutte le stesse Le puntate Tutti lo stesso giorno Tutti di fila Quindi sto proprio Andato totale Un po' fresco Allora Respira Giampiero Perché è adesso Che ti giochi tutto Lo sai che c'è? Ti stai concentrato troppo sull'elisir Potrebbe essere 3-0 cappottone Eh, mo Vado con questo Ok Mo io Oh no Oh no Io vado con questo Che sparecchia Eh, io pure Sono andato a sparecchia No, non trovo Provo, ragà No, non trovo Io pure Ero lì un attimino Eh A dire che faccio Eh, guarda Può essere Che me inculi, eh Piuttosto me lo tengo io E lo parcheggio E lo parcheggio E lo parcheggio Speriamo che mi hai dato un tank Qualcosa per far danno Perché se no Sto giro sto messo male Guarda, io sto senza nafta Fra te No No, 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 no Eh, no Porco 2, Giampier Porco 2, Giampier Mi hai fatto Mi hai fatto Mi hai fatto Mi hai fatto una torre Mi hai fatto Sbagliato, sbagliato Sì Una torre Mi hai fatto Una torre mi hai fatto Mi sono concentrato troppo ad attaccare Giustamente Eh, perché in modo adesso stai Ma guarda, non c'ho un cazzo per attaccare Ma che cazzo di mazzo mi hai dato Non ci posso creare Sono troppo concentrato In attacco Non mi difendo, cazzo Sei sbagliatissima questa cosa Dei un attimo cilla Dei un attimo cilla Eh sì, adesso mi metto qua un attimino Cilla, cilla, cilla Puttana Dai, dai, dai Veloce, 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 veloce Eh, consegna Royale Fame, eh Beh, però Valchira, cazzo Sempre Valchira È delle hit importanti No, forse, forse sì Forse no, no Al 9 fa vomitare Questo miner E ora ragazzi Ci si difende e basta Ci si difende e basta Ci si difende e basta Mamma mia, Giampieri Mamma mia Oddio, se mi entra la carta che mi deve entrare Oh, l'avevo lì, vista Ci metto un sacco a caricarsi Vai, spacca muvo Eh, però me l'hai fatta Cioè, me l'hai fatta Oh, Grider Dai, va bene, va bene, va bene Non è fallo al centro Va bene, va bene, va bene Eh, questo è un modo Difende così, ma Oh, caccia No, ho sbagliato, cazzo Pensavo non la facessi Ma sei un lento sei Ah, ok, ok, ok Non l'ho fatto Ok, top No, dai, Giampiero, no Giampiero, no Te prego, no Dai, te prego, no Fatte lì, cazzacci tua Puttana No, ma è sparchiato con la Dai, dai, dai Veloce, veloce No, no, me l'hai fatta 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 Catroglia, Giampiero Catroglia, catroglia Catroglia, catroglia Mamma mia, sto proprio concentrato Non penso di essere mai stato così Concentrato in vita mia No, no No, si va Si va, si va, si va Si va, si va, si va No, hai pulito Ma io non c'è credo, regà Io non c'è credo Dio, Dio, Dio No, no Dai, dai, lo fai Guardate con la furia, cazzo Con la furia di merda Ma principessa da lontano Ragazzi, 3-0 Sono proprio una pitta Devo cambiare gioco Sono stato colpito Dalla maledizione Della Barba Royale Quindi, da adesso in poi Tutti i video Se siamo arrivati Mi piace sul suo canale Tutti i video Che devi fare Con la Barba Royale Però non è tutto detto All'ultima, Giampiero Perché No, c'è ancora il giorno di ritorno Che comunque Mi deve andare a finire meglio, cabbo Vi ricordo che sul canale degli altri Sono uscite tutte le altre partite Questo è il calendario Quindi segnatevi bene Dove usciranno i video E sul canale di chi Ma soprattutto 12 canale viola Per chi non va in vacanza Ragazzi Stiamo a fare tutto questo Per regalarvi un Ferragosto Royale Da Champions League Spero che vi piaccia Siamo degli scandali Però è fatto per divertirsi Non tu hai vinto Siamo degli scandali Vabbè, ma guarda Che c'ho due punti Ho vinto con te E con Giampi Purtroppo Io ce l'ho zero E vabbè, vabbè, vabbè Dai Ciao a tutti Ti amo e ciao, ciao Alla prossima Ciao ragazzi Ciao Ciao